Bismillahirrahmanirrahim. Itinagan ti Allah, ti managparabor, ti manangaasi. Abasa wa tawalla. Iti propeta ket nagrupanget ken inyadayuna ti matana. An ja'ahul a'ma. Kaputa imay kanyana iti bulag nga tao nga nakisampitaw. Wa ma yudrika la'allahu yazzakka. Ngem inya iti mangibagakeng ka nga baka mabalin nga maguguran isuna. Aw yadhakkaru fatanfa'ahu dhikra. Wenno makaawat isu iti pammalagip ken dayta nga pammalagip ket adda iti magungguna na. Amma man istaghna. Ngem isuna nga ti kapanunutan na ket napnek isu. Fa anta lahu tasadda. Isukit di iti atendaram. Wa ma 'alayka alla yazzakka. Ngem awan ti pagbasulam no haan nga maguguran isuna. Wa amma man ja'aka yas'a. Ngem para kingkwana nga imay kanyam nga igumgumaan na. Wa huwa yakhsha. Ken mabuteng kini Allah. Fa anta anhu talahha. Kanyana nga makasingaan ka. Kalla innaha tadhkirah. Haan, pudno nga digitoy a bersikulo ket maysa nga pammalagip. Faman sha'a dhakarah. Isu nga no sinnuman ti adda kapanunutan na ket malagip na. Fi suhufin mukarramah. Nakasurat digitoy ijay nadayag nga papapel. Marfu'atin mutahharah. Naitanok ken naguguran. Bi aidi safarah. Awit ti imima dagiti mensahero nga anghel. Kiramin bararah. Nadayag ken natulnog. Qutilal insanu ma akfarah. Nailunod iti tattao nga awan iti pamatida. Min ayyi shay'in khalaqah. Inya kadi nga ba nagtinangiparswaan ni Allah kanyana. Min nutfatin khalaqahu faqaddarah. Aggapu iti kisit tinangiparswaan na ken inaramid na iti kusto nga sukad. Thumma as-sabila yassarah. Kalpasan na ket pinalag-an na ti dalan para kanyana. Thumma amatahu faaqbarah. Kalpasan na ket aramiden na nga matay isu ken ikabil na isu ijay tanem na. Thumma idha sha'a ansyarah. Kalpasan na no kapanunutan na pagungaran na isu manen. Kalla lamma yaqdi ma amara. Haan, iti tao ket saan na nga inaramid no inya iti imbilin na. Falyanzuril insanu ila ta'ami. Kalpasan na ipakita man ti tao ti kanan na. Anna sababna al-ma'a sabba. Ken no kasatnumi nga imbukbuk iti danum nga galaylayos. Thumma shaqaqna al-arda shaqqa. Ken pinagsinami iti daga nga nabnabtak. Faambatna fiha habba. Ken inyaramid mi nga tumubo iti bubbukel. Wa 'inaban wa qadba. Ken iti ubas ken mulmula. Wa zaytunan wa nakhla. Ken iti oliba ken palma a datiles. Wa hadaiqa gulba. Ken iti harhardin nga napuskol ti kaykayo. Wa fakihatan wa abba. Ken prut-prutas ken natnateng. Mata'an lakum wa li'an'amikum. Nga pakaragsakan nyo ken kadagiti bakba kayo. Fa idza ja'atis sakha. Ngem no umayto iti makatitilang nga panagbetak. Yawma yafirrul mar'u min akhi. Iti aldaw nga panawan to ti tao iti kabsat na. Wa ummihi wa abi.
ken iti nanang na ken iti tatang na, وصاحبته وبنيه ken iti asawa na ken dagiti anak na. لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه Tunggal tao dayta nga aldaw ket umanayan nga agpaliway kenyana. وجوه يومئذ مسفرة Iti daddu mga rupa dayta nga aldaw ket nalawag. ضاحكة مستبشرة Agkakatawa, agraragsak iti nasaya at adamag. ووجوه يومئذ عليها غبرة Ken iti daddu mga rupa dayta nga aldaw ket addarugit na nga tapok. ترهقها قترة Makalluban isuda iti sipnget. أولئك هم الكفرة الفجرة Isuda dagiti awan iti pammatida dagiti nadadangkes.